Un attimo. Come si chiama lei? Cavani Marcello. Prego. Apri, collega. Si giri. Vuoi farci? Come stai? Carcerato. E a casa tutto a posto? Tappus. Tu? Non c'è male. Tutto a posto. Sentimi un poco, ma quell'umbriacone che pensate di fare? Con chi? Alain Delon, facci sapere da che parte stai. La vita assomiglia un po' a un tavolo da gioco. Una volta che ti sei seduto, devi essere disposto pure a perdere. Questo sono io, Marcello Tavani, detta Alain Delon. Dopo che mi sono fatto un nome, ho guadagnato tutto quello che volevo. Soldi, famiglia, rispetto. Pensavo di aver vinto tutto, e invece... Yeah.